Staðreynd að ESB kynni að hafa í för með sér að litlu ljótu valdaklíkurnar okkar mistu soldingsbón úr sínu aski. Jú, kannski er þetta samt allt alveg rétt sem þeir segja að þetta, en þetta hendar okkur bara ekki. Já, ég meina kannski er þetta allt alveg rétt. En, og þetta er nokkuð stórt, en ég vil bara fá... Ég á strák sem er alveg að verða 16 ára. Og hann verður kominn með kosningarétt þær mundir sem viðræðum við Evrópusambandið gæti lokið. Og þá vil ég að hann fá að ráða sjálfur hvaða leið hann vill fara í lífinu, hvaða leið hann sér fyrir sitt land, fyrir sjálfan sig, vini sína og fjölskyldu.